Amerlasuujusugut Savaat Nunatsinneersut mamarilluinnarunarpagut. Savaateqarnerli savaateqarnerunnaanngilaq. Tassami savaatillit inuit illoqarfimmi najugaqartunit allaanerusumik inuuneqartarput. Uani aallakaatitami sammissavarput Qanisartuuni savaatillit, taakku kinguaariit pingajoraat maani savaateqarfimmi ingerlatsisut. Juulip qaammataa naalersoq savaateqarfik ornippara. Savaateqarfiit allat assigalugit aamma tamaani suliassaqartuarpoq. Naggorissimi kamillu naatitaat aamma naatsuarsimapput. Allaanerianan. Ulapputaalutillu. Suli siuarsaaneq savaateqarfimmi angerusoqarpoq, siuarsaaniarsarivugut, suli oqinnerusumik suliaqarsinnaagatta sulilersinnaallutalu. Leif Kunuk Lund maani Qanisartuuni peroriartorpoq. Taannaallunilu kinguaariit pingajuat savaatilittut inuusoq. Leif Kunuup inooqataa 34-nik ukiulik Sara Lundgaard Jensen, Narsarmiu, uani aallakaatitami sammissavarput. Leif Kunuk Sararlu marlunnik meeraqarput, Maja qulingiluanik ukiulik, Niklasilu 12-inik ukiulik. Sarap inuusuttuaraalluni Leif Kunuk siullermik naapippaa. 14-iinnarnik ukioqarlunga tassa naapinnikuuvugut. Tassami uanga 14-inik ukioqarlunga. Tassa ukiut 19 matuma siornatigut. Naapeqqaarpiarnikuuvugut. Taava kisiat 2005-imi tassa aappariilerpugut. Taamani tassa aappariilerpugut. Ukiut qulit matuma siorna Saaqakkut Qanisartuunut nuupput. Tassa nipaassusermiunngorput, tamanna ima eqqaamavaa. Nuanneqaaq, uanga allatukuloor misiginik, tassami takorloornikuugakku. Kiserliornartutut assut tassami takorloortarnikuugaluarakku. Tusartakka taamaakkajuttarmata. Kisianni kiserliortutut misiginikuunngisaannarpunga. Oqartarpunga uanga inuup akornanniittariaqaavinngitsuusunga, pisariaqartinnginnakku inuppassuit akornanniinnissaq. Taamaammat ilimaguara immaqa sapernagu. Aamma kisianni maani Qanisartuuni inissisimaffiup nuannernermi. Tikitassaqaratta savaateqarfinni allani aamma aqqutaani. Taava kisimiivittutut taasinnaanata maani. Sumukalerpugut? Saqqaanunngooq. Soorlu Saaqap oqaatigigaa Qanisartuuniit savaateqarfiit allat tikinneqarsinnaasut. Soorlu nunakkut aasaanerani biilinik allatigulluunniit angalasinnaaneq periarfissaalluartoq. 10 kilometer missaat aqqusinik. Soorlu ulloq taanna Qanisartuuniit savaateqarfik Saqqaanut 10 kilometerinik isorartutigisumik biilinik ingerlavugut. Taavalu ukiuunerani aamma tikitassat amerlisarlutik skuuterinik. Kiserliortutut misigivinngilanga uanga. Nuannareqaara. Meeraallungalu aamma uumasut nuannariinnavinnikuullugillu mannalu uumasoqangaarami uannut tulluaffaarikkami. Savaateqarfimmiut imminnut orneriaannaasarneri iluarineqartoq malunnarpoq. Tassami aamma asimiikkatta meeqqagut ila meeraqatituarigamigit eqqaamigut meerai. Taava sapinngisamik tassa pulaartaatarpugut, illoqarfimmiutulli ila naapiinnarneq ajoratta kisianni tassa pulaartaaneq. Nuannertorujorujussuarmik tassa atarput maani eqqaamiusugut. Aammami inissisimaffiup taannaagami tamatta. Taava assut nuannequtigisarpaa meeqqagullu atarnermut aamma ineriaasiit taakku ila assigiinnermut taava illoqarfimmiunut allaalaarlutik Imminut paaseqatigiissinnaanerpasilaartarlutik. Nuannertorujussuuvoq. Eqqaamioriillutik meeqqat ataqatigiissinnaanerat malunnarpoq. Saqqaaniinitsinni 12-nik ukiulik Niklas kammalaatinilu nalunngortillutik Niklas assaanerminik marlunnik eqalussimavoq. Eqaluitsinni ulikkaarpugut tatsimi. Niklas erneq soqutigilluagarigami qissattaatimi eqalunniallattaasarpoq. Kisianni tatsi eqaluit allaanerinermi qilerlugit mamartarpoq, kisianni igaanarlugit allaasarneq. Ukiut manna siallernikuunermi majorteqaalunnikuugami immaminngaanneersoq pisartarpoq aamma tatsimi. Mamartaqaaq taakku. Qanoq eqalunniarpit? Sumi? Saqqaakkuuga. Maannakkut suliarerujoorpat? Ammarterlugu. Sungiusimaannarpit taamaaliortarneq? Suattaqarpoq. Taava sussavit, tarajortissavit immaqaluunniit qeratissavit? Qeratissavara. Nalunngiffaarpit qanoq iliuusallugu? Illimmi eqalunniartarpit? Ilaanni. Tiguinnarlugit aamma? Ersigivigit? Naa, ersiginngikkaluarpakka kisianni qimaangasarpakka. Anni pikkorik, nammineerluni aamma suliarivai. Uullisareerpai. Qeritissavaagooq igamullu ikeriaannanngorlugu aajuku suliarivai. Pikkorik. Tassa Niklas mikilaartigilluni nammineq aalisakkat ilikkarnikuuaa qanoq suliassaanersut. Nuannertaqaaq taanna aamma. Pisarisaminik soqutigisaralugit nammineq aamma suliarisinnaaneri taakku assut nuannequtaasarput. Savaateqarfik Qanisartuut Qaqortumiit umiatsiamik 30-35 kilometerisut isorartigaaq. Tassa Qanisartuut Igaliku Qaqortullu akornanni inissisimalluni. Savaateqarfillu Qanisartuut 1946-mi tunngavilerneqarpoq. Tunngaviliisuupput taalliortorsuaq Cecilia Lund Uialu Henning. Taamanikkut savat arnavissat 280 Kujataani nunaqarfimmiit Ammassivimmiit nassarsimavaat. Henningi Ammassivimmeersuuvoq, nulialu Cecilia Alluitsumeersuuvoq. Ukiorpassuarni assigiinngitsorpassuarnik uumasuuteqarneq ingerlassimavaat, soorlu aamma hestit, nersutit, kukkukuut qimmillu. Cecilia Lundip nipaassuseq misigisimaqaara tamaani nunami taalliaraa. Maannalu kinguaariit pingajuisa savaateqarfik Qanisartuut ingerlataraat. Nipaassusermiunullu taallaq taanna isumaqarluarpoq. Isumaqartaqaaq, arlaannik soorlu nuniakkaangamaluunniit arlaannik kisimiillunga naasumik katersivigaangama, assukuluup eqqarsaatinniitittarpara takorluukka taamani Tassa kisimiinerivikkamik. Taava nipaatimiitigigatta, uagut kisitta nipiliortuugatta maani, uumasut eqqatsinniit eqqaasanngikkaanni. Assukuluup takorloorsinnaasarpara tassami ingammik taamani qanoq nipaatitigisarsimanerani immaqa kiserliornilaartarsimassaqaaq aamma allanik tikeriaannarnik soqarnani. Ja. Eqqaallattaarnartaqaaq pingaartumik kisimiivilluni arlaannik asimukartilluni eqqaallattaalaartarpara. Saaraq qalipaanermik allatigullu suliassanik nuannarisaqarpoq. Qanisartuuni tunngaviliisut assingi qalipaganngortissimavai. Qalipatakka uku tassa Henningillu Cecilia Lundilu. Misilillugu assi ilaarnillugit qalipatakka. Maani qanisartuuni aallartitsisuunikuummata pingaaqqimmata assiliaatigerusullugit assiutiginngeriaratsigu ilaarnillugit qalipannikuugakkit. Meeqqat nuannarisorujussuuaat, pingaartumik Maja. Oqaasertalertarpaa ila qujanaqaareersoq qalipaasinnaagami imaallaat amigereersoq ittoqqikkut ningioqqikkut assiliaatigivarput. Tassa soqutigilaarlugit tamakkua aallutilaartarpakka kisianni tassa piffissaqarfigilluartariaagami. Ja. Kisianni aamma aajukua misiliitissatut meeqqallu samminikuusarput ukkiinnarpat ujaqqanik katersueriarluta ammalortunik. Taavalu sissatsinni qissiaqartarnermik atorluarniarlugit misilinnikuugatsigit. Tigeriaannarnik arlaannik suliaqalaarluni. Meeqqanut peqqinnarsorigakkit aamma sanaartukkaminnik imminut pilersitarisaminik, tassami oorerseersinnaaneq takutikkusullugu savaatillit festernerisa nalaani akiginiaatinnikuuakka nammineq perusummata. Suli inuup apersuutigilaartarpai taakku. Meeqqat kisianni tassa piumassuseqartariaqarami aamma. Piumallertillu sanajartulaartarput. Kisianni aamma ingerlatinik nungoralaartarami. Inuup takullugillu tassa pisiarilaartaramigit. Nuannertaqaat. Savaateqarneq savaateqarnerinnaanngilaq. Una ateqanngilaq. Savaatillimmi amerlasuut nammineq naatitaminnik aamma nerisaqarluartarput. Ilaqutariit uku aamma nammineq naatitanik peqarnissartik aamma pingaartitaraat. Kartoffilillu ruuallu assigiinngitsullu, salaatit, rødbeder, kålit, ja, assigiinngitsut. Ruuatigut naalernikuugama pitsaviupput. Uku uleqqasut salaatillu kålillu Ivanitsillu misilippakka. Naasissaarpasipput ajorpasinngillat. Annan haam kengi alla. Taava ruuat assigiinngitsut. Kangikinnerit tassa taakku ruuartai anginerupput massakkut. Ulapikkunnaajallakkat savaaqqanik ikkussupallannikuuarput. Taavalu uleqartiinnavillugit. Aatsaat ungasinngitsukka ulia tamakkerlugu peeratsigit. Imminut ukiut tamaasa naatitsiniarsarisarpugut. Pingaartumik kartoffilinik tassa ukiut tamaviisa pinngitsoornatik taakku pigisarparput. Taava ruuat aamma pigisarparput. Ukioq manna ruuaatigut uagut naalluarpaseqaat qujanavissumik. Ruuat ilisimaneqaleriartuinnarpoq immaqa aamma avannaata tungaaninngaanniit. Ii, tassa taamaasimassapput. Tamanganeqartaqaat. Kangit aamma suppinik akoraliorarput. Nuanneqaaq nammineq naatitsilluni. Meeqqat aamma imaattoq ilikkapallattarami ila suminngaanneernersoq nerisagut tamarmik. Nammineq savanik aamma toqutsisarlutalu ila ikiuutaasarlutik. Suna tamavimmik naqqaninngaanniit tassa ilisimavai meeqqagut. Savaateqarfimmi maani 1946-mili savaateqarneq ingerlanneqalerpoq. Sumukalerpoq. Savaateqarfiit allat assigalugit savaatillit savaatiminnik isumaginnittuartuupput. Ilaqutariit savaaqat milutsitaatertik qeqertamut nuulermassuk ilaavunga. Tassa milikkunnaarami maannakkut taava qeqertaliaattarparput tamakku savaat imaaterneq. Immikkut paarisariallit, alakkalaarsinnaasut, nakkutigisariallit, qaqqami anisiinnarlugit immaqa ajutoorsinnaasut. Tamakku qeqertaliaataratsigit. Juu, nuulerput qeqertamut. Militsitaaq marluk. Taava maannakkut milissaariarmat militsitaaqat tassa ikaaripput. Nammineerlutik tassa savaqatit ilagalugit taakani nerisassarsiortassapput. Kisianni tassa soorunami aallaqqaammut aamma alakkallattaarneqartassapput. Qanoq innersut, ajunnginnersut. Ja. Bye. Kisianni tassa ukiut tamaasa militsitaateqarnaveersaalaartaraluarpugut, piaqqiiniaffaaripparparput tamarmik, sapinngisamik tamaat. Akisussaaffik annertunermik militsitaateqarluni, savaateqarfik qimalaariaannaajunnaartarami, aasaanerani. Milittariaqartarmata. Taava akuttusuukulummik militsitaateqariataartarpugut tassa ajornavikkaangani. Savaateqarfinni kukkukut mannigit aamma pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Saaqakkit kukkukuuteqarput. Hej. Patricia. Patricia. Ajuk, tukertitsivimmi tassa, tukertit. Hej, hej. Nisse. Ivaseqarpugut uani aamma. Emily ivarujoorpoq. Halløj. Qassiusunut kukkukuutisi? Uku inersimasortai arfineq-marlunniissimassapput. Taava uku piaqqat tallimat. 12-uusimassapput massakkut. Sooruna inequnarniaqqaat. Qanisartuuni uumasut assigiinngitsut takussaapput. Saaqap uumasuuteqarneq nuannarisorujussuuaa. Uumasuutigut nuannarisukuluugakkit, nersitaatigut aamma, ilai nuannarinerulaartarlugit allaninngaanniit qujagisaqartarluta. Savaatitsineq aamma tassa taamatut. Eqqaamavara maaniiqqaartalerama aperitinnikuullunga: Sava ersigivigit? Assut eqqarsarnikuullunga ersigineqarsinnaagami savat. Uangami Narsami peroriartorama taava ukiut tamaasa toqoraaviliartut tamakkua meeraalluta najortiigatsigit savaatillit isaatitsileraangat sapinngisamik ikiorniarsarilaartarlugit, nerisittarlugit. Sungiusimaannaavinnikuullugit. Ersigisinnaanerannut takorluugaqaavissinnaananga. Kisianni paasinikuuara sunaaffa illoqarfimmi amerlasoorujorujussuit ersigisarai. Savaateqarfimmi sumiluunniit ulapputissat amerlasarput. Ukiormi kaajallallugu savat paarisassaapput. Taamaammat kukkussagunanngilagut oqarutta savaatilittut inuuneq susassaaleqiffiusanngilaq. Nuannertaqaaq, susassaaleqinaavinneq ajorpoq. Ukiukkut aamma tassa ullormut savat isersimatillugit ullormut marlorianerliisarpugut ullaakkillu ualikkullu. Taava saniatigut aamma orpigartarniarsarisarluta saniatigut savanerisassaat taanna aserortigassatsinnik. Suliassaqaannavittarpugut. Qeqqussanik aamma saniatigut aamma nerlersuisarpugut sissami assartuilluta snescooterinik. Ulaperujuuginnaavittarpugut. Nunalerinikujuit aamma upernaaq aamma naggerissaanikujuit. Kalkernissaat, ikkussugassat, sukujuppassuasiit. Taava maannakkut erniinnaq aallartittareerparma aamma ivikkerineq. Taavalu erniinnarakassat aamma tassa savarniarneq aallartitsissaalluni suliassaqaraluarluta maani. Maannakkut siallernerani annikitsualunnik suliaqaqattaarpugut, kisianni tassa siallerunnaartut ivikkeriingalertussaavugut. Suliassaqaannavittarpoq suliniaraanni. Tassalu uagut sunngikkutta susoqarnaviarnani. Pingaartittorujussuugatsigit marluulluta nuannersumik tikinneqarsinnaanissarput, takusaq nuannersuusasoq. Tuka nuannarisuuvallaannginnatsigit, taava nunarput aamma taama kusanartigisoq torikannernissaa nuannersuunissaa pingaartikkatsigit. Maannakkut taava qalipatassartai qalipanniarsarisarparput suliarilaarlugit, ungalulerinikuullutalu aamma ungalulereqqississaalluta. Eqqarput takorloorlugu aamma orpinnut assigiinngitsunik ikkussuiffigissallugu, ja, tassa ulapittaqaagut, ja. Nuannersuutikkusunnermi, nuanneraluaqaarmi kisianni aamma, kisianni suli nuannernerulersinnaagami. Qanisartuuni kinguaariit pingajuata Leif Kunuk Lundip, Sara Lundgaard Jensenillu meeqqatik Niklas Majalu pillugit ima oqarput. Malinnaasukuluusarput aamma imaatertarami, tassami akisussaaffeqaqataagami maani, uumasunut nerlersueqataasarlutit, ukiuunerani tassami Sava inaanniikkaangat aamma nerlersuiarteqataasarput, suliassaqartuaannartarput aamma taakku. Sunut tamanut peqataasarput. Eqinnaatissarnermut aamma. Misileraarusuinnavittarlutillu. Aamma erneri tusarpara angisisartoq maskiinani nuannarisalik. Tassa taamaaneqartarpaa. Ikiitaasaqaaq tamakkunani maskiinarsugassani. Tassa taamaappoq, mikisuulluni Niklassertarpoq malunnarami maskiinakujuit nuannarisuugai, snescooteri, firehjulit, biilit, traktorit, tassami tamaasa angallateeqallu tamarmik pikkoriffigisorujussuuai taakku aamma. Taava arlaannik angutaat suliaqassagaangani, maskiinaasivimmik arlaannik iluarsigassaqaraangani aamma ilaseriniartarpaa, aamma malinnaalaarniassammat qanoq suliarisassaanersut. Neriulluta aamma ilikkapallassagaa. Tassa siunissarsi immaqa aamma qulakkeersinnaavarsi immaqa ingerlatitseqqissinnaasutut ernersi. Ja, tassa perusuttukuluuvoq, suli taanna piukkoortukuluuvoq. Kisianni tassa oqarfigiuaannarparput perusukkuni pissasoq, kisianni misiginngisaannassasoq pinngitsuuinnaq ingerlatseqqissasoq, tassami imaanngitsoq ittoqqiivat ittualu ataataalu ingerlatsinikuummat aamma pinngitsoornani nammineq taamaatariaqassasoq. Perusukkuni pissooq. Ja, kisianni qujanavissumik aamma ilinniaqqaarusuppoq allanik misigisaqaqqaartikkusukkatsigit aamma allamik perusukkuni tassa ingerlatsissamaartukuluugaluarpoq. Tamaani utoqqaliartornissarsi aamma naatsorsuutissaava? Tassa taamaarusunnaqaaq. Taama takorloortarparput. Suli siuarsaaneq savaateqarfimmi angerusoqarput, siuarsaaniarsarivugut, suli oqinnerisinnut suliaqarsinnaagatta, sulilersinnaagattalu. Tassa pilersaarutiginiaraluarparput ukiorpaaluit suli maaniissalluta. Nuannareqaarput maaniinnerput. Meeqqallu aamma nuannarisorujussuullugu. Qujarpasittannguatsiaqaaq illoqarfimmi peroriartinngimmata, angerlarsertaqaat allamiikkaangatta. Tassa pissutsit ajunngippata tassa taama pilersaaruteqarpugut suli. Nipaassusermiut aallakaatitami peqataasut qutsavigaakka. Maannalu ulluni marlunni najoreerlugit Qaqortuliorluta aallarpugut.